ʻIa ora na, ʻo vau teie ʻo Henrietta Alves. Tōʻu metua tāne nō Rarotoʻa, ʻoia hoʻi, Mahuta Papa Samatua Tereora. E tōʻu metua vahine nō Rurutu, Turaʻiariʻi Mara. Ah, voilà. E teie hīmene, i tōʻu pāpaʻiraʻa i reira. Te titre, Te hau i roto i teie nei ao. ʻUa ʻite ʻoe i tōʻu pāpaʻiraʻa i teie hīmene, mea e poroʻi, e poroʻi terā nā te pāpā. Jean-Paul II. ʻUa poroʻi ʻōna nā te ao tāʻatoʻa nei ʻia pāpaʻi te mau auteur, compositeur, i te tahi hīmene, ʻia vai te hau i roto i teie nei ao. Teie nei rā hoʻi tō māua taeraʻa mai, ʻua haere ʻē ana te mea, te poroʻi. ʻUa taere roa māua i te haereraʻa mai. Taeraʻa rā hōʻē mahana nā ʻō atu nei ʻo tōʻu taʻata, e pāpaʻi noa vau. ʻAita rā hoʻi vau i ʻite e aha tāʻu e pāpaʻi. Nā ʻō atu noa, je vais essayer, je vais faire. ʻUa ʻite rā ʻoe tō haereraʻa e purupurumu i niʻa i tō māua fare. Tē purupurumu nei vau ra. ʻUa haʻamata terā mea i te haere mai roto ia, i niʻa. Tei tō feruri, i roto i tō māua fatu. ʻUa ʻite ʻoe te haereraʻa mai, mea huru rahi te haereraʻa mai. I reira taime i reira haere ā vau ʻimi i te pēni e te pēpa faʻahou ā. Pārahi rā, ʻua ʻite ʻoe te haereraʻa mai. ʻAi. Terā ia i reira tōʻu raveraʻa i reira i terā, te haʻamataraʻa e mea nā ia nei te haʻamataraʻa. E fenua, e ao, mārama. E taʻata, ʻohipa, e nātura. Tā te mana hope i poiete. E hīmene atu ia vau ra. E fenua, e ao, mārama. E taʻata, ʻohipa, e nātura. Tā te mana hope i poiete. E here, te here, te aroha, e te hau. Terā. E fenua, e fenua, e ao, e ao, e ao, mārama. E taʻata, e ʻohipa, e nātura. Tā te mana hope i poiete. E here, e aroha, e te hau. E fenua, e ao, mārama. E taʻata, e ʻohipa, e nātura. Tā te mana hope i poiete. E here, e aroha, e te hau. ʻAita paʻi te Atua i hāmani mai i te fenua e ʻia ʻino, e? ʻUa hōroʻa mai ʻōna i te mau mea atoʻa. Nā tātou, te here, te aroha, e te hau. E here, e aroha, e te hau. ʻIa vai, ʻia vai, ʻia vai. ʻIa vai te hau i roto i teie nei ao. ʻIa vai, ʻia vai, ʻia vai. ʻIa vai te hau i roto i teie nei ao. ʻIa vai, ʻia vai, ʻia vai, ʻia vai te hau. Nō ʻoe e nōʻu. ʻIa vai, ʻia vai, ʻia vai. ʻIa vai te hau. Nō ʻoe e nōʻu. ʻIa vai, ʻia vai, ʻia vai. Terā ia tā ʻoe e faʻaroʻo mai ra, terā. En fait, c'est un message qui est encore d'actualité, hein. Voilà, c'est ça. Terā mea e poroʻi paʻi terā, e poroʻi. E fenua, e ao, marama, e taʻata, e ʻohipa, e natura. Tā te mana hope i poiete. E here, e aroha, e te hau. ʻIa vai, ʻia vai, ʻia vai, ʻia vai te hau. I roto i teie nei ao. ʻIa vai, ʻia vai, ʻia vai. Terā ia. ʻUa ʻite ʻoe te hīmeneraʻa atu ra, teie nei ra te vāhi ʻino ra nō te haere paʻi enregistrer i roto i te tahi mau studio. Maoro roa. ʻUa maoro roa. ʻAita rā vau i haʻapeʻapeʻa. Noa atu ē, ʻaita vau i participer, ʻaita paʻi vau i haere i roto i terā tataʻuraʻa. Noa atu. Pāpaʻi noa vau tāʻu hīmene oti. Vaiiho i te fare. Haʻavāhi haʻamana i ʻō te SPACEM. ʻUa oti. Terā hōʻē mahana, poroʻi atu nei vau ia mea i tāʻu filleul, haere mai i te fare, hīmenemene atu ra vau iāna. E fenua, e ao, marama. Nā atu nei, ia ʻoe tauiui. ʻO ʻAimata, ia ʻoe tauiui, hīmene hoʻi ʻoe mai terā. E taʻata, ʻohipa, e natura. Nō te mea, mea ʻē paʻi tōʻu reo, mea ʻē tō ʻAimata, e tano hoʻi ia iāna i te au iāna. Tā te mana hope i poiete. ʻIa vai te hau nō ʻoe e nōʻu. Nō ʻoe e nōʻu. ʻIa vai te hau i roto i teie nei ao. ʻIa vai, ʻia vai, ʻia vai. Terā ia i reira taua hīmene nei i reira i te haereraʻa. ʻUa ʻite rā ʻoe, faʻaroʻo atu ʻoe nā roto i te rātio, tā te tahi mau feiā, faʻavitivitihia e rātou, ā. E ʻere terā hīmene mea vitiviti tōʻu mea ra i reira. Slow noa. ʻUa oti tā tātou ʻohipa i teie mahana. E fārerei faʻahou ā tātou i teie mau mahana i muri nei. ʻIa ora na.